Wir haben einen Eindringling, eine amerikanische Kommandoeinheit. Bringt Nicolazzi in den Keller, bis wir den erledigt haben. Ach du Scheiße. Aufpassen! Bewegung! Sehr gut. Ich glaab, des könne mer gleich mol neiladen. Ach, do hinten. Los, aus dem Weg! Aufpassen! Ja. Wie gesagt, sin mir e Kommandoeinheit un ko Bewegung! Keiner für heiße Gefechte. Los, aus dem Weg! Scheiße, do hat mich wieder richtig getroffen. Aufpassen! Alter. Die sin ja so viel, die schaff ich doch gar net alle. Ich speicher mol do hinten. Ja. Des wird wohl wieder e bissel länger dauern. Des war schön, ne? Ach so, des tut ihm eh nix. Dann wär des aa schon mol geklärt. Ich tu mol zwischenspeichern. Bewegung! Scheißdreck. Seh doch gar nix. Und eben so. Aus dem Weg! Ja, dann schaffe mer des wieder net. Alter, is des e Scheiß. Bewegung! Ja, zwoamol daneben geschossen. Aufpassen! Des war schon netter. War's des jetzt? Gott sei Dank. Dafür hammer einiges eingesteckt. Ach, zumindest haben se e Medikit dabei. Des is schon mol nett. Hat denn der was dabei? So, jetzt muss ich nur noch schauen, wo mer hin müssen. Do is e Tür. Ach, die is zu. Do is noch eine. Wurden verraten! Sie haben uns verraten! Kristavis Männer schießen! Wir brauchen Verstärkung! Ach, der Keller. Do hammer aa noch so nette So a nette Aufgabe glei. So ähnlich wie oben. Habt ihr ihn getötet? Oh Gott, wer sind Sie? Was machen Sie hier? Was wollen Sie von mir? Bursche. Net davonlaufen. Geht des aus? Net? Erzählen Sie mir von der Arche. Lassen Sie mich. Ich mache Sie reich. Ich weiß, was sie ist. Ich will wissen, woher sie stammt. Das bringt Ihnen nichts. Was wollen Sie mit ihr machen? Womit? Die Arche. Wo wollen Sie sie zünden? Töten Sie mich oder lassen Sie mich gehen. Was Sie tun, ist zwecklos. Erzählen Sie mir von der Arche. Zeitverschwendung. Ich sage nichts mehr. Er sagt nix mehr, dann halten mer mal da rein. Keine Bewegung. Hände hoch! Keine Bewegung! Keine Bewegung! Kombatant Nikoladze, wer ist Ihr Freund? Ein Amerikaner? Fragen Sie ihn. Sie werden uns die Arche geben. Bin ich Gott? Sie werden uns die Arche geben. Ich weiß wirklich nicht, wovon Sie sprechen. Cristavi weiß, dass es eine nukleare Kofferbombe ist. Er weiß, dass Sie sie haben. Ein schlauer Mann. Weiß er auch, dass sie bereits in Amerika ist? Was? Die Arche ist nicht hier. Ich höre. Das Einzige hier im Keller ist der Aktivierungsschlüssel. Die Bombe ist in Amerika. Garantiert Cristavi meine Freiheit, sage ich ihm, wo die Arche ist. Her mit dem Aktivierungsschlüssel. Dieser Spion hat den Schlüssel. Ihr werdet ihn euch holen müssen. Ich kann euch sagen, wo die Arche ist. Im Gegenzug für meine Sicherheit und Freiheit. Gut, ihr zwei eskortiert Mister Nikoladze aus der Bibliothek. Ich glaub, es wird glei bleihaltig. Sie. Wer sind Sie? Sagt nichts, Fischer. Wir arrangieren in 5 Sekunden ein Blackout. Macht das Beste daraus. Ich bin bereit. Schieß! Ja. Gut. Ich glaub, ihr zwei eskortiert Mister Nikoladze aus der Bibliothek. Ich glaub, wir sollten uns einmal nicht bewegen. Sie. Wer sind Sie? Sagt nichts, Fischer. Wir arrangieren in 5 Sekunden ein Blackout. Macht das Beste daraus. Ich probier's. Geben Sie uns den Schlüssel zur Arche. Sie können ihn mir geben oder ich nehme ihn. Sie haben 5 Sekunden. 4 Sekunden. 3, 2. Wer ist da? Selber schuld. Geben Sie endlich auf! Zeigen Sie sich! Das Problem ist, die haben auch Nachtsichtgeräte. Geben Sie endlich auf! Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! Geben Sie endlich auf! Fallt der nicht um, oder wie? Zeigen Sie sich! Sag einmal. Zeigen Sie sich! Das juckt den gar nicht. Geben Sie endlich auf! Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! So, jetzt aber. Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! Ja. Nicht so gut. Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! Zeigen Sie sich! Geben Sie endlich auf! Des gfallt em. So, den hätt ma schon mal wegghat. Jetzt mag ich noch schauen, ob ma Medikits finden. Nix. Nix. Fischer, Nikoladze darf nicht entkommen. Du glaubst, er weiß, wo die Arche ist? Ja, er darf mit dieser Information nicht weiterleben. Eindringling, ein amerikanischer Spion ist im Gebäude. Alle Einheiten, Alarm! Jetzt geht's ma wohl schon am Sack, Alter. Wir sind doch bloß a herumschleichende Spezialeinheit. Ach, da sind die schon wieder. So, könne ma net mehr. Pass auf. Wird wahrscheinlich a Fehler sei, weil's so hell is. War nix, war nix. Der Amerikaner hat Informationen in seinem Besitz, die für die Sicherheit unserer Nation sehr wichtig sind. Wir müssen ihn schnappen. Vielleicht war es nur ein Schatten. Tür verschlossen. Vielleicht war da gar nichts. Oh, da gibt's Muni, das is nix schlecht.